zafika pamenepa azanga ukonda nkhani bwerani pano tipitirize nkhani ife mabodza aye timangofuna timve kuti kuduza khala bwanje anthu amene apanga mabodza awa adzikapanga mabodza kwina ife panopa sitipangana mabodza oko anthu amene nkhani simukuidziwe panopa timafuna anthu adziwe chenicheni tingokumbutsane so masiku apitawa Alice amene ndi Alice ndi amene Alice anapanga post zinthu zokhudzana ndi Ja and manager wake wa Ja. So manager wake wa Ja Chris Long anaye ndi ukwati. Komano zambe zoti no ukwati uja unachitika chanchani, komano Ja sanapite kukwati wa manager wake. Komanso Ja sanapangeko olo post kumpanga congratulate manager wake. Ndeno awa Alice anapangano post picture ya manager wa Ja ndi mkazi wake, picture ya ukwati ndikulembano caption kunena zokuti guys ineyo anthu akundifunsa kuti chifukwa chani a boss lady Ja sanapita kukwati wa manager ndeno chachano analowa live ndikuyankhula kuti chifukwa chani Alice iwe ndi wenzanga chifukwa chani kupanga zimenezi ndinakulakwira chani ine anadandaula komano Chacha anapanga explain nona zokuti anathandizako anatengako ndalama ina yake ndikumpatsa Chris Long manager wake za ukwati komano Chacha sanapange post Chris Long yanchani ndi anthu amayankhula ndiyeno pano zinapeza zoti yambakata anadzalowa live nthawi yake and yambakata amene zokuti pali anthu omwe Chacha amawalipira kuti mwina adzimubakira pa social media mwina adzimutukwana ndeno nkhani iyi yeti ambiri ife timazozoti pali Esther Gondwe ndi nzake wa Chacha nde zinapeza zoti Alice uje amamunenanso Esther Gondwe nzake wa Chachayo kunena zoti Esther Gondwe amatumidwa ndi Chacha kuti mwina adzinyoza munthu anyoza Chacha chanchani ndi Esther Gondwe so naye analowa pa TikTok ndikupanga video ya Alice. Let me show you the video. Ati ujene Chacha amakulipira. Iwo madzomete naziwana ndi Chacha ndi 2 zoma ndina naye hule. Iwe sikuenda ndikatimba ku UK ko. Sikuenda ndikatimba andi anzizako aku UK amakudandaula. Ife nkhani zako kuti mafa ku UK umweko. Umakha street imozi ndi kakafupika kakakulumutuka kama vasa iziwanika. Nkamene kali ukati nzako manena ameneyo. Inetwai zimene zimapanga konko kwanuko osati ineyo. Esther ni nzake wa Chacha. Ndeno kaza khala bwanji so I don't know. Alice nayeso kulowa live ndiye wayankhula ndipo ndiye wayankhula. Let me show you the video yomwe Alice anayankhula. Mumati mukakhala pang'ono busy iweyo umalipira anthu kuti adzisewera ndi dzina langa. Umanyamuka pano kupita umala. Unanyamuka kupita umala ukantenga mamuna wa mwini wake. Kumuzula kumimba kwake. Uyo umapita John ukankwata kumeneko. Kuchoka kumeneko kwa umapita umabwerera olo manyazi. Koma chosecho hayi ndini mamuna. Apo ayi walekerero bwera ku UK kuno kudzatenga mamuna wokuti ali ndi wake. Iwe uyo kumitanisa kumeneko kwa iwe. Ukankwata kwatiro kumeneko. Kumampasa zinthu kuti apase girlfriend yake. Uyo walekerero katengaso wino mala upita naye uko kunkwata. Nde ine ndikakhala pakhomo panga pano. You're busy telling me kuti ineyo ndine chitsiru. Hey, because what? Because I am happy and contented? Is that what is the problem? Because you have emptiness in you that you cannot sit in the home where you're supposed to be with your man, you're up and down. Hey, mamunai, hey, ndine takala, hey, 10 years, hey, timakondana, chan. You have important events. David yako yomwe. Uyo! Ulikuwa mnyamata ujali ndi bala lake ku 47. Uli amafuna ndimpange support. Anyamata unamva kukoma ulakhala pabanja siyunju. Then uzichoka pamene popo ndikumabwera pamene popo kumatuma anthu azinditukwana because you are a coward.
You're scared. Could oh, pajandiri ndizi alisayankhula. I'm not your friend. Ine ndilibe nthawi. Do you understand? Ine I'm loyal, like 100%. If you are my friend, you cannot fuck with people who play with my name, number one. Number two, if you're my friend, you cannot fuck with people who are like hoes like that. You cannot. That language, you cannot be out there. Muntu amene uli ndi drama. Money is supposed to refine you. Money is supposed to put a little bit class to you. Koma ai. Banja la ntundu wanji. Ine nili pano. Ndili ni mamuna. Mamuna oti tubiri kutenta iwe daily you are out there and mamuna kuti nobody is monitoring what you're doing. Banja lake so anaja si amunake. Nice try. Nice try. Continue trying. Continue trying me. Samunake. Do you know kuti ineyo ndili pa banja lokuti linima witness? Do you understand that? No, you don't, because you're not married. That's why. Ine ndikukakwatiwa abusa nanduzora itu zinthu zizimafunika mboni. Siti mangoti basi ukwatirana. Ukatenge mboni. Mamuna yabwere ndi mboni. Mboni ikhale hapo. Mboni zimasainira. Mukamaliza pamenepo mumakhalaso ndi anthu anu ma guest amene timati ma wedding guest ndi mboniso zali zimakhala pati pamenepo. Ine ukwati wanga ndinakamangira pagulu pokuti panali almost 150 people plus osainira kuti mkazi watani kodi wapita. I have no reason to be waking up every day and come on Facebook to say my husband this, my husband that. My friends who are my friends and my people who are my people, they already know that I'm married and they know I'm good. Do you understand? Koma inu, because mwaona, atakwatiwa. Poti ndi banja la muna wakhalira kuposita, mupikisana Juma, ndekuthamanga ina neso ndakwatiwa. Iwo wapangira kuti ukwati. Who was there? Where are the witnesses? Ndipon, you have time. You have time to be leaving your place. Ndikumapita ku Malawi every 2 minutes. Kumakacheza ni mahule. Ndikumakatengana ndita nyamata kumene koko katani. See, let me tell you something. Banja is not for everybody. Mofisise? Banja is not for everybody. You can have money and you can choose to just be... Girls, what's that name now? Mamuzi wanzimayi wankula amene amakhala akuchita ti mabenten. What do you call it? Kuga? Sugar mommy? What do you call it? See, come on now. Ine zamabodza tu pano. Ine zamabodza ayi sipangana zamabodza zanuzo amalawi. Ine zamabodza ayi. Kani ru ndimene itu. Apa ndizipita ku saluni pepani ndalawirira kuti ndikuzenikane ndimakukondani tu ine sinaje tu ndangolawirira bwera pano. I'll be reading your comment in that comment section zizichitika tidzika mpankani itadulani kaka